Si tuzan i a thupi bik ah kan rel duhmi cu innsang thar kan din tikah kan tanta dingmi pawl hi ziangmi a si. A din zotu pawl khal siseh, a din hrih lotu pawl khal siseh, ziang si kan tanta ding, Bible nih tanta in fialmi hi ziangmi a si timi kha lo hlawm kan duh. Curuangah a din ciami pawl khal nun check awknak kan hmang sal ding i, a din hrih lomi hawl rerotu pawl khal kan din tikah ziangmi si kan tanta ding timi kha kan theih cia theinak dingah rak zoh cio dingin lo sawm hmaisa ka duh. Asile, innsang thar kan din tikah ti, a hmaisa innsang thar kan timi kha kan rak ruat tlang ta pei maw? Okay. Innsang thar kan timi cu innsang hlun ihsin kan suak tik i kan dinmi a thar ka si. Cule innsang thar kan dinnak ah hin innsang hlun thilri kha tam tuk kan hmang lo ding a thupi zet. Innsang hlun i a style khal kha kan hmang lo ding kha thupi zet. Hrekkhat cu innsang thar an din nain innsang hlun ta lawnglawng kha an rak kom ṭheh tikah ti, khami kha innsang thar a si lo. Curuangah innsang thar kan timi cu ziang si ti, zo thawn kan din ding ti le pakhatnak ah hin kan nupi kan pasal thawn kan din dingmi innsang thar a si. Amen. Cun innsang thar kan timi cu minung pathum thawn din dingmi a si. Si. Minung ka ti tikah pakhatnak ah a thupi bik ah pasal le nupi a si ding. A pathumnak ah Pathian a si ding. Curuangah tuzan i kan innsang thar kan timi cu nupa le Pathian pathum i dinmi innsang kha kan sim duhnak a si. Si. Innsang hrekkhat cu pathum in an din lo i innsang hrekkhat cu paruk in an rak din tio. Tahṭhimnak ah. Paruk lawng a si lo, tampi. Oh. Laimi hrekkhat tla cu innsang kan din tikah kha nupi pasal pahnih a si lo. Cule a nupi nu, a nupi pa pali a si lo. A pasal hi pa, a pasal hi nu a tel lai. Paruk i kan din tikah kha a buaithlak thei zet. Hrekkhat cu innsang kan din tikah hin minung kha a tel lo dingmi kha a tel an hrolh awk tam tuk tikah Pathian khi a hmunhma a co ṭheu nawn lo. Ṭihnung bawkmi si te mai. Mah tiin Laimi tampi nih zong hi kan tuah lai ti hi ka zum pah. Si. Kan philh lo dingmi cu innchungkhar thar kan din tikah hin innchungkhar mu, nu le va le Pathian he hi i din ti hi a ṭha deuh ti duhnak kha si. Khami kha si innsungsang thar kan timi kha. Si. A ṭha deuh tinak kan si. Mah kha innchungkhar thar a din timi kha a si ti duhnak si. Si. Curuangah innsungsang thar timi kha khami kha si timi kha hmaisa thuhmaihruai ah sim kan duh. Si. Curuangah kan check awk ta ding, kannih te kan din tikah teh Pathian a tel maw? Maw? Cu lo si lo, Pathian aiawh ah khi kan nupi nu le pa, si lo kan pasal nu le pa kha a tel tam tuk maw? Si. Cuvek a tel tam tuk kha cu innsang hlun kan ti. Cuvek ah khan innsang harhdamnak um thei lo. Si. Sile, mitu hi tanta uh timi kha kan rak rel ta pei. Cumi innsang kha tanta uh a ti, innsang hlun. Innsang hlun tanta timi cu ziangmi si ti le innsang hlun a hleice mitu Bible si, pasal nih a nu le a pa kha tanta seh a ti. Tanta kan ti tikah hin nu le pa thawn pehzomnak nei nawn lo ding tinak a si lo. Nu le pa thawn a set a tuai tuah nawn lo ding tinak a si lo himi kha maw? Oh. Curuangah himi tanta kan timi hi Mirang ṭawng cun parent-child relationship an ti. Cumi nu le pa le fate karlak i pehzomnak kha tanta ding timi kha a sim duhnak a si hrimhrim lo timi kha hmaisa sim ka duh. A sim duhnak bikmi cu kanmah i kan usa pekmi maw? Khi nambat pakhatnak hi kan retmi, kan direction kan ti pei cu. Kawl ṭawng cun kan utiza maw? Khami kha kan Mirang ṭawng cun priority. Cumi kha thleng ning tinak a si. Kan usa pekmi kha, kan usa pekmi kha kan thlen hau tinak te. Si. Okay. Curuangah innsang thar kan din ve zo ruangah hin Pathian pakhatnak siar lo a thupi bik ah kan nupi, kan pasal, kan innsang thar kha nambat pakhatnak kan rak ret ding kha si tlang. Okay. A ol zawng in ka sim ahcun nambat pakhatnak kan rak retmi kha thleng a ṭul tinak a si cu. Oh. Okay, okay. Cucu Pathian pakhat ti siar lo in kanmah kan nupi, kanmah kan pasal, kan fa kha usa kan pek, nambat pakhat kan ret thlang ning. Okay. Midang cu a nupi a pasal hnakin innsang hlun kha usa a pek. Innsang hlun kha nambat pakhatnak a rak ret hrih tikah cumi kha a tanta lomi si. Oh. Cule midang hrekkhat cun innsang hlun kha an taksa physical cun an tanta na, emotional in an tanta lo. An thinlung kha an tanta lo. Anmah cu innsang thar an din zo nain kha an thinlung kha innsang hlun lawnglawng ah attachment kan ti pei cu ti. Okay, a tam tuk lai. Dir a tam tuk lai tikah kha innsang thar ah khan khi zalennak a um thei hrih lo. Cucu innchungkhar thar a dirhmi nu le pa nih tuah harmi si te. Si. Pa lawng nih tuah dingmi si lo. So, pahnih si hna cun. Okay. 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 Si. Curuangah tu kan context ah cun nupi khal nih a innsang hlun kha a tanta ve a ṭul i, pasal khal nih a tanta ve a ṭul i, cumi kha nupi le pasal kom in kha kan din ding. A hlan i kan sim vek khan ti, cumi innsang thar cu A le B kan din ding i, A innsang a si lo ding, B innsang khal a si lo ding i, C innsang a si ding ti part 1 nak kan sim dah mi thawn kha a bang awk si. Innchungkhar dirh timi, innchungkhar thar din timi hi amah pumsa pi lawng kha a thar din lawng si lo, lungthin zong kha a thar in kan din hau. Kan lungthin ah hin kan innchungkhar dirhmi kha number 1 ah chiah ding kha a biapi tuk tinak si te. Si, si.